Entaun. Ya, kazu ita tenke separa, tanba prosesu ida responsabilidade kriminál ne'e kuandu ne'e tenke indivíduu. Jadi se ita haree kompara Emília ho Madalena, Madalena kumpre hela prosesu. Agora se agora nia seidauk tama kadeia, ida-ne'e problema iha tribunál. Tribunál. Problema iha prokuradór. Misalnya seidauk nia promove buat prosesu ne'e. Mas ita haree, se kompara Madalena ho Emília, Madalena sei kumpre hela prosesu. Agora, Emília fujitivu, nia halai, nia hanesan Alfredo Reinaldo, uluk ema tahan tiha iha komarka Becora halai, ne'e fujitivu, hanesan de'it, nia ho Alfredo Reinaldo hanesan de'it. La obedese ba prosesu judisiál. Agora buat seluk ne'ebé ha'u hakarak dehan. Buat ida be indultu, ha'u memang por parte ida, ha'u mós hakarak tebes atu prezidente fó duni indultu ba ema sira ne'ebé agora, ema barak iha ne'ebá merese atu hetan indultu. Ema barak, ema rekluzu sira barak iha ne'ebá, balu sira-nia oan sira, sira-nia família sira hein hela nia bainhira mak. Ema ne'ebé mak atu tuir regras ba, ema ne'ebé mak iha sira direitu atu hetan sira indultu ne'e kuandu nia kumpre ona pena, sira metade da pena. Metade da pena, metade. Se, por ezemplu, se nia hetan nia sentensa ne'e tinan 8, se nia iha kadeia ona tinan 4, nia bele hetan, nia iha direitu atu hetan indultu. Agora ita husu, Emília Pires horibainhira mak nia tama kadeia? Nia iha Portugal ne'e, será que nia danu hela? Nia badiu. Nia la'ós tama kadeia, nia badiu hela ne'ebá. Nia badiu, nia livre hela, livre hela. Jadi ida-ne'e, ne'e prezidente tenke komprende. Ema seluk iha kadeia laran ne'e presiza. Maubere, Maubere aman sira iha ne'ebé, iha kadeia ne'ebá presiza. Presiza hetan indultu. Merese, tanba sira-nia família presiza duni sira-nia prezensa. Mas agora Emília, iha Portugal ne'ebá, dan fulan-fulan ita-nia Estadu sei haruka osan ba nia. Ida-ne'e mak buat ida ke dala barak ita hanesan insultu ba ita-nia demokrasia. Insultu ba demokrasia. Povu hili tiha sira ba, sira uza sira-nia podér ne'e, halo sa'e-arbiru ba sira-nia klase de'it. Klase de'it. Obrigadu.